Hallelujah. Alright, last week sithethe ngento ezimnandi apha. Amen. Three things sithethe ngento yoba there is a dual nature of God. Amen. Kwenindalo ebobini kaKristu. Dimkile ke ngoku anivesa ndiyezwini ngoku. Amen. Ngoba khawungene sicake khawungene evesini futhi ndiyala yabo ngangene ivesi. Amen. Alright, last week we started Kebazana. We talk that week must be stala we are going to explain about the dual nature of Jesus Christ. So xaxisa ngobubini bukaKristu. His dual nature, he was 100% man, he was 100% God. Wayengumuntu opheleleyo noThixo opheleleyo. Amen. And then we touch about that Jesus was a man. Satsho ukuba uYesu lo wayeyindoda. Amen. We explained that. Sayixaxisa. Hallelujah. Sathi there are 5 into verses jongile pasati the humanity of Jesus. Obuntu bukaYesu. He was hungered. Wayekhe walamba. Sathi 2, but he was asleep. Waphinda wozela. Sathi 3, Jesus being tired after his journey was resting upon the fountain. Wadinwa wakhe waphumla eqoleni. Sathi Jesus wept. Walila uYesu. Amen. All these things proves the humanity of Jesus Christ. Zonke ke izinto zicacisa ubuntu bukaYesu. Sathi when the apostles preached about Jesus, Uba abapostile beshumayela they ngaYesu. claimed that he was a man. Bebesitsho uba wayeyindoda. In Acts chapter 2 verse 22. Incwadi yezenzo 2:22. Amen. Sathi when Jesus spoke of himself, Xa uYesu wayethetha he ngaye declared that he was a man. wathi wayeyindoda. To the Jews who had murdered in the heart, Jesus said that. uYesu utsho phofu kumaJuda la ayefuna umbulala. Sathi ke ngoku this man was also God. Sithi le ndoda le Besitsho last yayikwanguye week. Amen. uThixo. Kuthi kancinci mntanam le mic ungalali kancinci. Mntanam leli mic. Amen. Ijonge neminwe xa ndinazika. Amen. This man was also God. Le ndoda ibinguThixo. Sukulwa kaloku. Amen. He was God. Ubuyise nale yam uyithobileyo. So this man was God. Amen. Le ndoda ibinguThixo. But it is not enough to say that Jesus was a man. Ayonelanga ukutsho ukuthi ibeyindoda nje. Yabona sisene struggle. There are people who don't, because upper verse oneness of God we are saying there are no three gods. There are no three gods. Sizamuveza According to the Bible. uba bekho Thixo abathathu ngoba sesibhalweni. Nabantu umuntu kopha umuntu kubukela into kanye ukuvuma umthandazweni ahambelana naloo but when you search the scriptures there are no three gods. Abekho oThixo abathathu. This is what you explaining. Amen. And then number 2. Okwesibini Sathi God manifested in the flesh. sithi uThixo lo uziveze ngokwenyama. That flesh was Jesus. La nyama ke And then ke ibinguYesu. ngoku ibe ingamenzi omnye uThixo wesibili. He manifested in the flesh. Uziveze enyameni. Now, to prove that God, because there are verses where you'll find it, Jesus is talking about the Father. Kukhona ivesi apho uyamfumana uYesu ethetha ngoyise. Let us explain. They Sizocacisa. are here in the Bible. Zilapha And there are esibhalweni. verses that will tell you that there is one God, there is no other God. Phinde kube khona ivesi ezakuxelela uba uThixo mnye abekho abanye. I said there is one God, which is Jesus is not God if he has a father. Ithetha ukuthi uYesu akanguye uThixo uba kukhona uyise. Praise God. That is why ke ngoku sisithi in order to understand the oneness of God, Ukuze ube nakho uqonda ukhala kuThixo. you must understand his dual nature. Qonda ububini bakhe. Then once you understand the dual nature of Bakhe Jesus, wayazi ububini bendalo you will yakhe. be able to understand those scriptures. Uyawukwazi uziqonde So ezazibhala. I will explain few scriptures whereby uzova I follow the oneness. Ngizawucacisa mina izibhalo nje ezibembalo apho uyawubona uba ndiyilandele ubunye bakhe. I'm following the oneness, but sometimes I stuck. Ndiyalandela kodwa The reason you have ndiyalandela. those times is because you don't understand his dual nature. Isizathu soba ube njalo kungoba He was 100% God wayenguThixo and he pheleleyo. was 100% man. Engumuntu pheleleyo. Nilungisa areas in bazalwana njalo njenza kwa ujikile mic ujike ijonge ngapha. Amen. Hallelujah. So that is why it is not enough to say Jesus was a man, because there are verses as is quoted and even Pilate said he is a man, Jesus was a man. There are many verses that will say Jesus is a man. Praise God. And there are also verses that will say Jesus is God.
ziphinde zibe khona Amen. So if someone says that he was a man uba umuntu uthi and that he has to say about him, aphinda abe uphelele kunokutsho then he had told a lie about him. lo muntu uthethe ubuxoki ngaye Praise God. This man was also God, le ndoda ibikwa nguThixo and he was a genuinely God futhi nguThixo phelele and was genuinely man. engumuntu manyana So we don't deny that Jesus is a man, asiphikisi ba ebengumuntu but it does not end there. kodwa iphelele apha Amen. He was also God. ebekwa So nguThixo we talk about the Lord of glory sicacisile ngenkosi yozuko in the book, in the First Corinthians chapter 2 verse 8, incwadi yabasekorinte whereby the Bible says, which none of the rulers of this age knew, for had they known, they would not have crucified the Lord of glory. Amen. We said that last week. Amen. sitshilo kule veki phelele So the Apostle Paul wrote about the crucifixion of Jesus, of the Lord Jesus, uPostile Paulos ubhalile ngokubethelelwa kwakhe in 1 Corinthians chapter 2 verse 8. kwincwadi yekorinte 2:8 But the title is different from what Pilate said in John 19 verse 5. indetha le iyahluka kunalento yathethwa nguPilato Paul says they crucified a Lord of glory. Utsho yena. uPaulos utsho Amen. inkosi yozuko Who ibethelelwe said the person was hanging on the cross, umuntu lo ebelenge he esiphambanweni was a Lord, that was a Lord of glory. yayinkosi yozuko In other words, it was God who was hanging in the cross. ngamanye amagama yayinguThixo But the statement of Pilate is different. kodwa indetha kaPilato ayifani That is why Paul says, if they knew, the rulers, if the rulers knew, uba abaphathi bebazile who is referring to Pilate, because they were the rulers during that time. The time of crucifixion of Jesus Christ, ixesha lokubethelwa kaYesu Pilate was a ruler. oPilato babephethe Amen. So Paul, if they knew that they were crucifying the Lord of glory, they were not going to crucify him. The reason they crucified Jesus, they didn't know that he's God. Now Pilate says in John 19 verse 5, uPilato uthi behold the man. Amen. It proves that now Paul is correct, uPaulos lo unyanisile because he didn't say behold the Lord of glory. akathanga inkosi yozuko Pilate said behold the man. uthe indoda So Pilate, they saw a man, not the Lord. babone indoda nothi umntu That is why they crucified him. iyo loo nto bembethelele Praise God. Hallelujah. So there can be no doubt about the humanity of one divine delivered into the hands of Pilate to die. akunabakho ntandabuzo yalowo uye wanikelwa Praise God. uPilato Hallelujah. So we explained also last week about that. sicacisile kule veki pheleyo Most of the people, when they are reading the Bible, they will find that there is Jehovah in the Old Testament. abantu abaninzi xa befunda isibhalo bafumana uYehova You will find the word Testament Jehovah in the Old Testament, but you don't find the word Jehovah in the New Testament. kodwa ngeke umfumane uYehova kwiTestament entsha I'm not going to go and explain that again. You can go on YouTube, you imamela. But Jehovah of the Old Testament, uYehova weTestament it endala was the Jesus of the New Testament. uYesu weTestament That entsha is why you don't see Jehovah in the New Testament, yiyo loo nto ungamboniyo uYehova and you kwiTestament don't see entsha Jesus in the New Testament. ungamfumani I uYesu prove ke kwiTestament iverses entsha. ezibonisayo uba uJehova ngokwethunywayo uMoses, amen, uxelele uba ngizothi ngubani ondithumileyo, uthi ngizothi undinguye. On John uJesu uthi ndinguye. So which means that Jehovah that was sending Moses uYehova owayethuma is that Jehovah who is Jesus in the New Testament. ula Yehova unguYesu kwiTestament entsha It deep ke ishwakathela because I'm not there today. Praise God. Amen. Now today I'm going to talk under the subject that says namhlanje ndizothetha kumba othi God over all. uThixo ngaphezu kwento zonke Thixo phezu kwayo yonke into. Amen. God over all. I'm reading my key verses on Romans chapter 9 verse 5. Amen. Chapter 9 verse 5. 5 abangababo oyise awaphuma kubo uKristu ngokwenyama uThixo ongophezu konke ongowokubongwa kude kube ngunaphakade. Amen. Read it again, Dana. Abangababo oyise Yeah, mamela kabazala.
ndifuna andifuna uvangela. Amen. Andifuna that hit and run. Ndifuna uthi chu. Because I want you to understand. Ndifuna uyi-understand le nto. Uba ufuna ndivuthe kham ngemvuselelo kule veki zakhe. Lo bawulele. Uyozokhwela kwezi speaker andisho my head. Kodwa ngoku ndiyafundisa. Because I want you to understand this. Amen. Read it for me again that I'm sitting home. Abangababo oyise awaphuma kubo uKristu. Abangababo oyise awaphuma kubo uKristu ane. That verse is talking about the Jews ane. Le verse ithetha ngamaYuda. The fathers. Amen. Oyise. They were the fathers. Amen. Babengoyise. Okay. Calm down. Go down. Awaphuma kubo uKristu ngokwenyama. uThixo ongophezulu konke. Engowokubongwa kude kube ngunaphakade. Funda kudikhoyo. Ayinzala yamanyange kwaye kuwo kwavela uKristu ngokomuntu. Now, le verse ithetha ngoba uJesu uphume kwiJews ngokwenyama. Because alonto thela ngokwenyama kaJesu sithethe ngecala lakhe enguThixo. It uphume kwiJews ngokwenyama. Masibambe lonto le. Siyaba sonke. Because alokhu sifuna uprove lento that Jesus was 100% man and Jesus was 100% God. Now, masivele verse kaThixo ithi of whom are the fathers and from whom according to the flesh ngokwenyama Christ came, who is over all, the eternal blessed God. After the eternal blessed Son, the eternal blessed God. Now, according to the flesh, he is the Son, ngokwenyama ungunyana, but he is God. kodwa unguThixo. So the flesh that was containing God Inyama eyayithwele uThixo is coming from Jews. ivela kumaYuda. That is why ke ngoku Jesu ngela xesha bazalaza abantu babefuna umculo uba ngosikathi ndinguyi babebuza uba uye na unyana kaThixo athi I am. Uyabo? That's a reason why isizathu sobuyesu abethelele siphandle. Kuthiwa lo muntu is claiming that he is the son of God. IJews yazi once uthi you are a son of God, you said I am God. Go to Jerusalem. Once you claim that I am a son of God, which is that's why but sisanyeliso. Bambona as an insult. You are insulting us. You are insulting the temple of Moses. How can you claim yourself that you are a son of God? If they wanted to stone him when you are saying I am the son of God, how much more if you are saying to them I am God? Amen. That is why verse probability iti akekho wazi uba ngibani uyise, akekho wazi uba ngibani unyana, ngulowo athanda ukumthilela. Ukuthi to know that Jesus is God, it is a revelation, it's a mystery. Praise God. You go, most of the churches, they will talk about because they divide him, but you cannot divide God, you cannot multiply God. He is one God. Amen. Praise God. So now we found that according to the flesh, Christ came who over all the eternal blessed God. Ayinzala yamanyange kwaye kuwo kwavela uKristu ngokobuntu yena owangamela konke ongulothixo omakadunyiswe ngonaphakade. Hayi manje ngazala. Ngophi uThixo omadunyiswe nguyise wakhe okanye unyana? Ekhomfiza lento. Ngoba lokho sifile ogogo sithi uThixo omthathu. Now ithi nguloKristu owangamela konke onguThixo omakadunyiswe. If there is another God, we are not going to worship that God. The Bible says we must worship this God. Amen. So this truth is summed up in Romans 9 verse 5. You know the dual nature of Jesus Christ. You'll hear it in the book of Romans. They are able to summarize it. Amen.
It explained the dual nature. icacisa ubunye Because according to the flesh, he came from the Jews. wayevela kumaYuda But this man was God. kodwa le ndoda le He yayinguThixo have a dual nature, which is 100% God, 100% God. Amen. Amen. So here it is the compass of a single verse of scripture. The compass, it's nikum kombandle. The compass is direction. So that verse is giving us the direction now. So from according to the flesh, Christ came, who is over all, the eternal blessed God. ngokwenyama owavelayo Amen. abangababo oyise awaphuma kubuKristu ngokwenyama uThixo ongophezu konke Akuthiwanyana uThixo ongaphezu konke. Uthi if they say there are three gods, uba bathi thina sithi ke ngoku abo Thixo benishumela ngabo bathathu bangaphansi kodwa ngoba kuthiwa owethu ongaphezu kwako konke. Even if there is God the Father in heaven, noma kukhona that God the Father is under Jesus. ungaphansi Awuphinde koyesu le verse mntanami soShumayela. Athi avuke no sisaphica ewe. awaphuma kubuKristu Waphuma kuKristu uThixo ongophezu konke uThixo ongophezu konke. Ngamagama, if you are saying Jesus is your God, uba uthi uYesu ungthixo wakho those who have three gods, abo banothixo your Jesus is above those gods. uthi uYesu wakho ungaphezu kwabo thixo Overall, ngaphezu kwabo. praise God. Hallelujah. So this verse tells us that Jesus was flesh. Le ndawo isixelela uba uYesu lo And wayenyama that at the same time, he was God over all. ngaphezu ngaxeshanye ebenguthixo ngaphezu Blessed konke forever. engono It's telling us that. Amen. That's this verse is telling us that Jesus was a flesh. It proved that Jesus was 100% man. It proved that Jesus was God. All the verses go to upper. Amen. Thank God to Jesus. Walamba. It was his human side. ibi kubuntu bakhe obo. Amen. Praise God. That should settle any controversy over Christ's deity for all time. Loo nto iyakwazi uba ivelelise uba Kombulula. Yalungisa. Amen. Because kukhona into ebhidansi apho abantu they don't understand le nto yoba abe nguThixo aphinde abe ngunyana. It help us. Inceda nengqondo yakho. Amen. The second thing that I'm going to touch, eyesibini endizoyichubeka. Jesus was both God and man. uYesu wayengumntu ekwa. Amen. Ibibhayibheli yakho nakho jonga kuye mntana pastor dunako uzokwela umjoke pha. Amen. Come again. Wayengumntu ekwanguThixo. God was both Jesus was both God and man. WayenguThixo engumntu. Siveni bantu benkosi. Masiyabe naleyo that Jesus was both God and man. uYesu lo wayenguThixo. We're going to talk about that now. So that you can understand that really is one God. ukuze uqonde kahle nyani ba mnye uThixo. Philippians 2 verse 6. 6 yena wathi esebumeni bukaThixo akathi ukulingana kwakhe oko noThixo kulixhoba. 7 6 yedwa msana wami 6 yedwa right. So who being in the form of God did not consider it robbery to be equal with God. Again, that verse is talking about the dual nature of Jesus Christ. Wakhona ithetha I'm going to ngobubini explain. bukaKristu. He was equal to God. Wayekwa nguThixo. Amen. Now, some may say, what happened in the incarnation of Christ's physical birth? Abanye bayakubuza ba kwenzeka ntoni ekuzalweni kwakhe uYesu. They will ask that. Bayakubuza. What happened in the incarnation Ba kwenzeka of Christ's birth? ekuzalweni kwakhe. Amen. What happened at our Lord's human incarnation or birth? Kwenzeka ntoni ekuzalweni kwakhe. Praise God. Because we said he's God, he said he's a man. Sichilo sathi. So what happened? Engumntu. So Philippians 2 verse 6 is helpful in the respect of who being in the form of God did not consider it robbery to be equal with God. Iyacacisa uba kwenzeka ntoni na. In other words, before Jesus was born,
phambi koba uYesu azalwe with his human nature. ebuntwini bakhe Amen. He was the invisible God. wayenguThixo ongabonakaliyo. Praise God. He was in the form of God, Wayesesimeni sobuthixo but he took a man. He took of man. kodwa wathatha ubuntu. He was in the form of God, Wayesesimeni Before he was born. bothixo Amen. ngoba azalwe but he took of man. kodwa wathatha ubuntu. Hallelujah. So it explained in this Philippians, it's telling us that lo muntu ube nguThixo wathatha imoya yobuntu. Yeah, kusemfilipa kodwa kokhanya xa ngivala inkonzo. Amen. Read verse 7 ke umntana mntu ubumleqa. Read verse 7 ke. 7 usuke wazihluba wathabatha ubume umntana wami akusafundwe nakufunda ienga. Senzo izikenge. Amen. Eke selama. Sufunda ngomsindo ienga chomi lifunda ngayo. Imawumi. Read again ke selama. Uyibeke icane ienga dibla no. Yeah. usuke wazihluba wathabatha ubume bomkhosi. Yava ke ngoku. Usuke wathi because he was in the form of God. Wayesesimeni sobuthixo Usuke wathi but made himself of no reputation, taking the form of a bond servant and coming in the likeness of man. wathatha ubume bomntu. Akuthiwa wenze nguyise. He made himself. Uzenzile. Amen. He made himself Uzenzile abe in the form of man waba kwimoyo while he was in the form of God. wabe So he decided, he made himself. uzenzile. Praise God. So at his incarnation, God took upon himself the likeness of man. Wathatha ubume bomntu pha ekuzalweni kwakhe. He assumed human nature at his incarnation. Wathatha ubume bomntu. Amen. At his incarnation, but did not cease to be God. Kodwa akabonakale nguThixo. He took the human nature, Uthathe ubume bomntu but did not cease to be God. akabonakala njengoThixo. Akayekanga. Akayekanga. He didn't cease. Amen. While he took the form of man. Ngoku ethathe ubume bomntu He didn't cease to be God. akayekanga. He took the form of man uthatha ubume and bomntu remained God. wahlala uThixo. Amen. We found the human side in Jesus. Sifumana ubuntu. And we found the deity of Jesus. Sifumana ubuthixo Because he took the form of man ngoba uthatha ubume bomntu. and didn't cease Kodwa akayeka to be the same God uba abe who ngulathi created heaven and earth. othe wadala. That is why John says, Yiyo lonto uYohane in the beginning, ekuqalekeni there was a word, kwakhona ulizwi. and the word Ulizwi was with God, wakuThixo. and the word Ulizwi was God. wakuThixo. He took the form of man. Uthatha ubume bomntu He didn't cease kodwa akayeka to be God. uba nguThixo. Praise God. Hallelujah. Now, in addition to what he always was, Jehovah God, Ukongezelela nje kulanto ebesoloko yiyo kuba ebenguyehova uThixo. he was a possession of an assumed human nature. Uye wangumntu. Amen. Wayenesimo. Wayene. Amen. Ekucingela ukuba singumuntu. He assumed. Amen. Isimo sakhe because uphilile emhlabeni hamba phakathi kwaso, so they assume that he's only a man, but he was not a man. Because ebehamba phakathi uthi into lentombazana apha equleni. Into lentombazana uba yayazi uba nguThixo emekulafuma ibona a form of a man. Ubona imo yomntu yena. Ibone umfana yaqoma yo. Andizoze soma ngizihle. Because he was in the form of man. That's why she assumed that he is a man. Naye wamcingela uba Ufisha uThixo lentombazana bayamagama. He assumed that he is a man. wamcingela uba yindoda le kuphela. Wambhala uzero ngobhoyits ebhalela uJehova. Ntombazana kanti bamanzi. She assumed that he's a man. Uyicingele uba ngumntu He kuphela. didn't know that this is not a man, but
but akangomntu he made himself. kodwa uzenzile Praise God. Hallelujah. He made himself uzenzile taking a form, the form of a man. wathatha isimo somntu. Praise God. Hallelujah. So this explains the Jesus of the Bible fully Le icacisa uYesu wasesibhalweni and comprehensively. Nangokubanzi. All we have to do into esimele kuyenza when we read our Bible xa sifunda is isibhalo to keep in mind ukuba the sigcine simple thought that is Jesus acting as a man now or is acting as God. uba ingaba uYesu uzenza umntu na So okanye when you are reading your Bible, funda iBhayibhile yakho. Xa ufika kwindlela kwisenzo sikaJesu kwintetho kaJesu, zifundise oba mazi ngoku kuthetha ubuntu bakhe okanye kuthetha icala lobuthixo. Then you'll understand the dual nature of Jesus. uyayiqonda ke ubini bendalo Is Jesus acting as a man ngabe uYesu now uzenza umntu ngoku or is acting as God? okanye ingabe uzenza uThixo Is Jesus speaking as a man here ingaba uthetha njengomntu or na he is speaking as God? okanye uthetha njengoThixo Because he was both God and man. ngoba wayebubini. That is the main reason you must be careful when you are reading your Bible. You must know when he's speaking as God. Funeka umazi xa ethetha No, njengoThixo. just an verse you must explain that he was having a dual nature wayenendalo and obubini he's speaking as God ngoko uthetha or he's njengoThixo. speaking as man. ngoko uthetha njengomntu. Hallelujah. He could speak from two separate standpoints. Angathetha kwiindawo ezimbini ezahlukeneyo. That's our God. nguThixo wethu lowo. Amen. He could talk as Almighty God. Angathetha njengoThixo namandla onke. He could talk as a human. Angathetha njengomntu. He could act as an Almighty God. Angasebenza njengoThixo He namandla could onke. he could also act as a human. Angasebenza njengomntu. That's Jesus. So when you are reading your Bible, in order for you to understand this dual nature, you must understand that. Amen. For instance, when he walked on the sea, ngoko wayehamba phezu he kolwandle was acting as God. wayesenza He walked njengoThixo. on the sea. Wahamba phezu When he kolwandle. walked beside the sea, Kodwa ngoku ahamba ecaleni he kolwandle was acting as man wayesenza njengomntu because he was having a dual nature. ngoba wayenendalo obubini. Read Isaiah 40 verse 28. Hallelujah. Akwazi na akuvanga na ukuba uThixo ngunaphakade nguYehova chafi akadinwa ayinakugoca Akachafi akadinwa. Ane? When he sat down on the wall Uba ehlala phansi eqoleni and was weary in every limb, wabe edinwe ndawo yonke. he was weary as to his humanity. Wayedinwe ngokwendalo obuntu. But Isaiah 40 verse 28 Kodwa incwadi lekaIsaya says, ithi uthini akadinwa. Amen. The creator of the ends of the earth neither faints nor is weary. umdali lo So according to the Bible, ngokwesibhalo if he is God, uba nguthixo. udinwa njani? For the Bible says, iBhayibhile ithi the creator our God umdali uThixo wethu akadinwa akachafi. But Jesus was tired. kodwa uYesu lo He was wayedinwa. tired on his human side. Wayedinwa ubuntu. Jesus was not weary as to his deity. Wayengadinwa ngebuthixo. He was weary merely as to his humanity. Wayedinwe ubuntu inyama. That was his human side that was tired during that time. Ubuntu bakho babudiniwe. That's why ethe ufuna amanzi la ntombazana. He ended up now giving that what? Zanga phela sela pha. Isho ngoba kwase kwavuka uThixo. Waliba nobe benyamba inqaniwe. Wavuka uThixo waselisa intombazana ngoba yazi noba uyiboni wena. Ngoba isifu Bible sifuna ngathi ufunda ibona. Ufunde ngale magama wabona phambi kwakho. Yaseliswa le ntombi noba uyiboni la ndawo ibhaliwe kodwa yaseliswa la ntombi kuJesu. Amen. That woman drank from the spring waters
laa ntombazana yasela. Amen. Wasela le ntombazana. The reason elahla le nto ebekha ngayo uyilahliswa ngoba uyayibona kusekho need. Mamela, that woman abengayakelanga phaa for amanzi akwamoya spiritual. But kodwa ulahle into engeya spiritual umphatho obonakalayo ngenxa yofumana amanzi spiritual. Kuthi ukuthi into azenze enyameni unobangela zenze zenzwa lunxano lokwamoya. Unga-actor fani engazazi ba uthe ufani. Wethe fani ube fani kanti kukhona unxano. Le nto i-problem yakho is not a physical. You are not bound physical. You are bound spiritual. You are not bound where you are seated now. And I'm not dealing with your situation physical. That's why if we are disconnected njengoba nithetha kwamoya uzophuma uthi inkosi ibhore kanti ubuvale kwamoya. Awafa baka nidila nomoya. Praise God. Amen. So to understand what the scriptural passage say about Jesus, then we must ask the question, is he now taking the part and place of God? Or he is taking the part and the place of man? There we have a wonderful key and an unfolding key. Yes. Amen. To the Jesus of the four gospel. We have the key. When we understand his human side and his deity. Amen. You have the key. Because once you his human side and then he's divine. And then the last thing that I'm going to talk about, then we go home. I and my Father are one. I'm going to talk about that. I and my Father are one. Amen. Let us look at a few examples. We are reading on John 10 verse 30. Read it for me, Mdanam. That is the last one, then we go home. Amen. Hallelujah. I and my Father are one. 30. Yeah. Ghost. I and my Father are one. I'm going to explain the verse. So explain the verse and then go home. Amen. I'm going to explain only this verse and then go home. Amen. But in the funny attention, amen. Because I'm full pume utengonzwe, bekunjani konzwe, bekunani, bekunjani konzwe benga, full pume uvile intimidating. Amen. Now, I and my Father, John 10 verse 30, I and my Father are one. The very construction of this verse of scripture is important. It's very important. Amen. We're going to see the verse. And then once we found in the ngayo sizomqonda ba uYesu uthina. Ngoba abanye abantu bazikota ezivesi bengaqondi ba uthini. Yaqonda lo nto siyaqonda. Okanti eDurban vele ndithi siqapha njengazo abasazixhoza. Iqapha qumqaphuze ukuthi hawu lo nsizwa ithini manje? Ngisho fokozo bangifika pha awona ngishubele one life church abazulu ba bafuna ngiqabelisa ngiqonda bathi hey insizwa ngisukukuzo taking you know can be ngekhoya ngiyazithanda izinto. Amen. So sizoqonda ke ngoku. Amen. The very construction of this verse of scripture is important. Masijonge kwa indlela yakhiwe ngayo ane. Jesus did not say my Father and I are one. Siyamba so.
He didn't say my father and I ubawo wam nam are one. sibanye. I will not talk the way he did about God. Andizothetha ngale ndlela bethetha Engenothetha ngayo. ngayo. Praise God. I will not dare say me and God Bendingenawutsho futhi uba mna nobawo or I and the Father. okanye mna nobawo When I speak of God, xa ndithetha ngoThixo. can you walk with me? Yes, amen. Endakuva sibulelo nimamele. Ufuna bona mina ngokujonga umuntu nimamele. Uyambona umuntu ngamamela nje unakho mali ijoka pha endleleni. Ngamva bantu. Yazi xa utithi uba uyamva umuntu uthetha. Ba lo ihamba nami. Lo ucinga amagwinya endlini. Amen. So I cannot say that me and God. Angekhe ndatsho ndathi Uchilo must just what I and my Father are one. uyesu utshilo yena. Akatanga my Father and I are one. Ndifuna sichube le verse. Amen. So I and the Father cannot say that I and the Father when I speak of God, Ngekhe ndatsho mna ndithetha ngoThixo because I'm only human. ngoba ndingumntu. I speak of God first. Ndithetha ngoThixo kuqala. God and I. uThixo nam ubawo nam. Aqali mina kuqala uThixo. Alo ngididalo ngithixo. Phuma kwizandla zikaThixo. uThixo kuzema. That is the proper language. Intetha evakalayo. God and I. Thixo nam. For a human person to adapt. Uba umntu abe. But Jesus did not hesitate to say I and my Father. Akathandabuzanga kodwa uYesu yena uba athi mna nobawo. Nobawo. Sithe khona le. Khona abantu bambayo kodwa. He didn't say my Father and I. He said Ubawo. I and my Father. Placing himself first. Ezibeke ekuqaleni. Why? Ngoba Because that day he spoke out of the depth of his divine consciousness. kungoba ngela xesha uye wathetha kubuthixo bakhe. He was speaking as God. Wayethetha njengoThixo. Okay, Matthew 27 verse 46. Ndicela uyivala le verse. Ndifuna nimamele uyivala. 27 verse 46. 46. Yes. Xa kaloku malunga nelicala esithoba wadandula kuYesu ngezwi elikhulu esithi Eli Eli lama sabakthani oko kukuthi Thixo wam undishiya ngani na. All right. Ndithanda ndithile mosingana ndiqala wale siba zonke ezi verses zindlu lapha ngizosexplain. Amen. Fikile ngoku. The same Jesus. Lo Yesu mnye He's crying out uyakhala saying Eli Eli lama sabakthani. My God, why have you forsaken me? The same Jesus la Yesu mnye hanging in the cross. ulenge esiphambano Crying out. xesha uyadanduluka. But the same Jesus Kodwa lo Yesu said, uthi I and my Father are one. mna nobawo. But you say, why have you forsaken me? Ushwa njani kodwa uthe umnye na? Ushwa njani kodwa uthe umnye naye? Why emnqamlezweni usithi uyashiywa? Never learned it. Uthi I and my Father are one. Mna nobawo sibanye. But while he was on the cross, Kodwa lenge esiphambano. he said, my God, why have you forsaken me? Thixo wam undishiya. Why are you saying that, Jesus? Thena uthetha lo nto Because Yesu. in the other verses you said you're one with your Father, Ezinye indawo but uthe we wathi found you now, you are shouting and crying. You are saying your Father is forsaking you. kodwa sikuva Even ngokuthi ngubani ubunye naye kanye kanye wena Jesu. Amen. When we turn to Matthew 27 verse 46. xa sijonga kuMateyu This one, yes, however, we found on the same lips sifumene emilebeni a yakhe terrible cry elila that seems to stand in open opposition to what he formerly claimed. ephikisana nayo yonke into ebesaya kuba uyayithetha before. We found from the lips of Jesus. Sifumene emilebeni Jesus is opposing what he was saying uphikisa laa nto bekade publicly. ebantwini. He claimed that he's one with the Father, but he found that the Father is forsaking him. Simfumane eshiywa nguyise. Siyaziphikisa ke ngoku. Amen. Amen. I and my Father are one. Mna nobawo sibanye. And my Father, why have you forsaken me? Thixo wam, Thixo wam, Amen. I and my Father are one. Mna nobawo sibanye. Sizoyilungisa nale ithi
my God, why have you forsaken me? Thixo wam, Thixo wam, undishiya nganini? Praise God. We must understand, however, that God did not forsake the Lord Jesus Christ. Masiqonde kakuhle uba uThixo zange ashiye Yesu. He did not forsake Jesus. Zange amshiye uYesu. God did not He didn't forsake Jesus. Zange ashiywe uYesu. Amen. We must understand that. Masiqonde leyo. Mfundisi ungeke uthethini bazamshe kodwa uJesu uthi undithela ntoni? Kodwa uthi umfundisi wena mfundisi nawe uthethenye uthi uThixo zange amshiye. Sabhithweni awukayiphendule kaJesu ngoku uza nenye uzange amshiye. Nako ekhaya uYesu washiye wena. Ashiya hallelujah. Now let's look in John 16 verse 32. 16:32. Indeed the hour is coming, yes, has now came that you will be scattered each to his own and will leave me alone. And yet I am not alone because the Father is with me. Yabonani kusilika na kaloku lifikile lokuba nichithwe elowo aye kowabo nindishiye ndedwa ukanti andindedwa. Uthetha ngexesha azobethelela. Uyesu uthetha ngexesha azobethelela. uJesu uthetha ngexesha azobethelela. Uxela abafundi bakhe uyazi ixesha. Nina nindishiye nithi sa. Nindishiye ndodwa. Kawuphinde ufunde mntana. Yabonani kuzilika na kaloku lifikile. Sefikile bethelela. Lokuba nichithwe elowo aye kowabo baleka umuntu ngendlu yakhe. Nindishiye ndedwa. Nindishiye nabani? Ushiya nabani? Yedwa. Bethe uthe I and my Father are one. But ke ngoku uyabaxela nizondishiya ndedwa. Khawuhle nake mntana phezulu. Ukanti andindedwa. Ukanti andindedwa. Nindishiye ndedwa. Ewe ndindedwa njengoba nijongile. Ndizotsho uthi kwamshiyela ndodwa. Kodwa kuthenda ukanti andindedwa. Ndindedwa xa nijongile. Ndindedwa bengicebezweni. Ndindedwa. Ukanti kutheni? Andindedwa. Yo so much. Ewe ndishiya ndedwa. I am alone but I'm not alone. So Isaiah sorry. So Matthew 16, John 16 verse 32, we are sponsored that Jesus was not alone. While he was alone. And then, how do we know? How do we know that he was not alone? Because uJesu apha uthi akazuba yedwa. Kodwa xa semnqamlezweni uthi uThixo wamshiyela ntoni na? Kutheni eshiywa kodwa ebethe uJesu ushiyiwe emnqamlezweni uthi iBhayibheli uJesu akathethi nyani uxokile. Uba uJesu yashiywa emnqamlezweni. There's a statement that he was saying on John 16 verse 32 that ukanti andikho ndedwa kodwa ndidedwa ngoba ubawo kunye nam. Okay, how do we know? Hebrews 9 verse 14. Sifunde Hebrews 9 verse 14. We are going to explain that. 14. Lobeka phina ukugqithisela lona igazi likaKristu owazisondeza ngomoya ongunaphakade engenasiphako kuye uThixo ukusihlambulula isazela senu. Uyasiza soba afe wafa ezofela izono zethu. Amen. Ubethe umnqamlezo akubazi bezimasize conference hayi pasika yo choba naye neflower yokufaka uxhaso ayo yalonto bakwenza inhloko thina ayo yalonto abakufela izono zethu. Siveni banikosi. The reason he died. Masijonge ke ngoku because apha siphaya ula I and my Father are one. Next statement that is saying on the cross. Wayebethelelwa pha. Siveni banikosi. So siyazi kanjani lonto. Uthi ke ngole verse uthi how much more shall the blood of Christ, the blood of what? Of Christ. Who through the eternal spirit, eternal spirit offered himself without spot to God. Offered with himself without spot to God. Offered himself
He offered himself wazinikezela without spot. engenasiphawu God. kuye He uThixo offered. wazinikezela Whom through the eternal spirit ngokomoya offered himself without spot to God. ngokomoya ongenaphakade wazinikezela kuye The uThixo time we're saying on the cross, ixesha we thought lengesiphawu he died. sicinga The ufile Bible says he iBhayibheli didn't die. zangafi He offered himself. wazinikezela According to the carnal mind, ngokwengqiqo yemvelo God died. uThixo lo wafa According to the spiritual, to the language, heavenly language, he didn't die on the cross. Jesus didn't die. zangafa uYesu He offered himself uzinikeze without spot to God. Why he offered himself? thene ezinikezela Because he was an offering. kungoba waye Why he sisinikeze was an offering? utheni nje waye Because he was a lamb. waye Praise God. Hallelujah. So how Hebrews 9 verse 14 says that Jesus through the eternal spirit offered himself without spot to God. uYesu lo engenasiphako The wazinikezela Holy Ghost was resident in the body of Jesus. umoya oyingcwele wayehleli He was resident on the, until the breath left his body. until umoya lo wakhe umphefumulo umshiye Amen. Never leaving him ungamshipho until he offered sacrifice for our sins. wade wabe yena uzenze He offered. He offered. wazinikezela Amen. The fully sacrifice. wazinikezela waba ngumnikelo What Jesus done on the cross, half job as wena uwenza izinto uziyeke phakathi xa ukhonza uThixo zangayeke phakathi wena ndlela okhonza ngayo yayibona izinto ezilelist unayo wena uyakhalala ukhonza uThixo wakho uyakhalala sasikoyika lapha enkonzweni okucela wenzini ngoba siyazi ukhalala usigcwalisele kwabantu abathi kodwa oswona akawube ufundisa ayifuna le post kodwa uyakhalala ndithi ndibeka ndithi Thixo makawufumane akhalale ngakulo msebenzi ave ishubu ngoba uyakhalala lo muntu. So uJesu angenza umsebenzi akhalala. Imagine if it was me who was going to hang on the cross. bayindima izawuleka esiphambanweni uTrev ngoqhwaye kuqala namdlula uTrev ndinqunza ndishiya imoto apha endleleni uthi uzokubetha emnqamuzeni fela abantu umuntu nabantu basethe labo bawulelo bawungantoni ndithi kodwa bawulelo bangazile emnqamuzeni ndindamthanda umntana omzali umntana omzali kodwa khwela kwakho emdini. Amen. So he offered himself now. In Hebrews 9 verse 14 says that Jesus through the eternal spirit offered himself without spot to God. wazinikezela uYesu That time the Holy Ghost was resident in the body of Jesus ngela xesha umoya wayehlele emzimbeni until the breath left his body, wade umphefumulo wawushiya never leaving him until he had offered the full and sacrifice of our sins. phofu ungakhange ube umshiyile engakhange abe Asibambe lo uzinikezela ndawo ke ngoku sisaya pha ingqondo zikagangafika pha bengazi. Umoya zangamshiye uJesu engekani sacrifice. Because isathoba aze emhlabeni wayizofela izono zabantu. Umoya umkanga ukuthi akanikelanga ngomoya engekaqalanga. Mamela when you go to the Old Testament kwakuthathwa a lamb. Uthatha ngene zonke izono ezi zaziba phakula lamb ziwe. Ife ilembu le. Ife ixhelwe. Yebo. Izono zakho zicinyiwe ke uzithathwe la lamb. So yena umoya kamkanga engeka sacrifice. Kamagama kafanga akazange ukufa engeka sithatha isono ebantwini. Masi funa sisazi isono usithathe nini uJesu. Ngoba iBhayibheli ithi he have no sin. Wayengenasono uJesu. So isono sithatheni yazi apha eBhayibhelini le ndawo kuthathwa isono ngoba ongephile bengcwele. Andiva apha enkonzweni. uJesu uba kuze afe funeka ethathe isono. iBhayibheli when you read the Bible is telling about that Jesus has no sin. uYesu lo kanasono Ufe njani ngenasono? So we must find apha ekudibaneni apha kohlukana
ubungcwele bakhe nesono kwenzeke nini, ngoba ikhona la ndawo lamqhagamshelwana. Ithi ke ngoba engeka sacrifice, the spirit was there in the body. Amen. But after sacrificing, emveni kozinikezela uyithi sacrifice ke ngokuthi ukuthi kubuthwa zonke izono zembunyu kunyu kuphuma umoya. Okay, I will help you. Amen. He was not forsaken by God. zanga ashiywe ngubaba. Why then did he cry out, my God, why have you forsaken me? Kutheni ke wakhala wathi Thixo wami The answer is simple. impendulo ke ilula The icacile. answer is very simple. Isaiah 59 verse 2. Ndawathanda abafila kwakho sisi. Mwenza. Mwenza nguna Hlumela akeshali hlumela mzalo. Ngathi hlumela ayiyakwenza mzalo. Akushayile. Amen. Iyamntana. 2 bubugwenxa benu obuluhlukanisile. Mani bancane. Uyakhala uthi undishela ndona. Uthini ke ngoku uIsaiah? But your iniquities have separated you from God, and your sins have hidden his face from you, so that he will not hear. What will separate you from God? Into ezokwahlukanisa noThixo Your sins. sizono zakho. Wena ke phambi kokuthandaza ucela uThixo uthi andisakuva Thixo. Andisakuva Thixo. Jonga uba uright na. Awumoni. Ngoba xa ukonayo awuzu iBhayibheli umthandazo womoni awuviwa. Uyawaste uyaholonga. Ngaphuma naphuma because uyoholonga. So mfundisi ndenze kanjani ukuze uthi xa ndive? Change your ways, repent. Qala uyeke izono uThixo uzokuva. So la nto uThixo bakunezo nabantu abathi izono bathi uThixo ngowethu manina amatrust uThixo wenu wedwa uThixo ngowethu. Mithi mabayothandaza. Sibone ngopho uphendwa ngopho ungaphendwa. Uthi kamphendula umuntu but what sin does? Into yenziwa sisono. Uthi izinto zakazika. Izinto azindihambeli kahle. Isisono. Sizwe ingathi ndithi bangathandaza ingathi kupundulele lapha phezulu kwale roof. Kompundulu sisono man. Sizwe sezanzima wena. Senzo ngakudala ifone ndithandazele la. The first event yonke ndaqoma ndiyifumana kodwa ndibuye ndilambatha. Uzolambatha unakodwa uzothandaza uncame. Sisono. Funda le verse mntanami. So kwazi ukuthandaza kahle basiphuma. Bubugwenxa benu obuluhlukanisileyo noThixo wenu. Zizono zenu ezibusithelisileyo ubuso bakhe. Umuntu onayo akabufumani ubuso bukaThixo. Ukuba angevi. And your sins have hidden his face from you, that so that he will not hear. So Isaiah 59 verse 2 says that sins and iniquities separate man and God. Isono nobugwenxa siyabohlula. Until that moment on the tree, kwade kwafikela thuba emthini. Jesus did not have sin. uYesu zange abe naso He was holy, wayengcwele harmless, engenasiphako, undefiled, engenabubi, engenabala, and separate from sin. engahlukani Ekwahlukaniswe nesono. Behlukanisiwe nesono. Sin and Jesus will never associate. When babe mangal ba was, if you can read the book of Matthew, wakhalazela lento ehlele prostitute. Uyayazi abafundi bakaJesu ngexesha diwana lentombazana sequleni babehambile bothenga ukutya. Bamkhokhela uJesu. Yadlala abazalwane ayinqowazala ngayo ininzi into edlala kuthi. Bamkhokhela umvuzo wakhe. Usithumba masiyothe ukutya ushiyeka apha wami nathi kanti ubethe uWhatsApp planile le bamkhokhela. Praise God. But he was holy, and then no need for Jesus to approve a lot of leyo. Ndingcwele mina bezibe akho need Lord ihlele izingqondo zabo. uYesu uyazazi ba there's nothing I've done naluntombazana cha into yenzekileyo cha bendizolungisa into. Amen. Iyalungiseka. Praise God. So he was holy, wayengcwele. harmless, undefiled, and separate from sin.
He did no sin. zange enze sono He knew no sin. wayengazi sono And in him was no sin. kuye kwangekho sono There was no sin on Jesus. kwangekho sono kuye 2 Corinthians chapter 5 verse 21. For he made who knew no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God in him. kuba lowo ungazani nasono wamenza isono ngenxa yethu ukuze thina sibe nobulungiswa bukaThixo. La nto yenzeke emnqamlezweni siyayiva ke ngoku. Amen. Siyayiva la nto yenzeke emnqamlezweni. Chapter 5 verse 21 phakula kancane amaKorinte wesibini ithi, for he made who knew no sin. Amen. He made wenziwa umuntu ongazani nasono, wenziwa nomuntu akazani nantoni, wenziwa umuntu otheni akazani nasono, wenziwe he didn't commit sin. If I did that, he didn't commit sin in order for him to have sin. Akenza ngasono ukuze abe nesono, but he was made kodwa wenziwa. Amen. Praise God. So, for he made who knew no sin to be sin for us. wenziwa engenasono waba sisono Amen. To be sin for us, that we might become righteousness of God in him. ukuze thina sibe ngamalungisa In order for you namhlanje to claim that you are saved, ukuze ukwazi ukuthi it is because your sins are no longer upon you. ngoba isona seko kuwe Isona sakathalwa ngumzimba kaJesu. haleluya Amen. So until that moment, kwade kwafike lo he did not know what sin upon him was. wayengasazi isono basi But at Calvary, he eCalvary became the sin barrier. waye wasisono Our sins were placed upon him, isono sethu sabekwa and he became, because he was a man bearing sin. kuye ngenxa yoba wayeba ngumuntu Our sins were placed upon him, isono sethu sabekwa and he, because he was a man bearing our sins, ngoko kuba yena engumuntu ephethe isono sethu had to feel as any man feels. kwakufanele uba uva njengoba Under sin. esiva xa ekwisono That is God forsaken. xa athi Once you sin, we are sure ngithi uthi lapha enkonzweni uhlabelela uba ngangikade ngihlabele ukhaya umile lendizayo. Uthi ukhonza uva inkonzo yakubhora. Uphume udry. Isono into kungayivi yayiva. Now because he was 100% man, ngenxa yoba bengumuntu and upheleleyo then izono zethu wenziwe isono sosakuye he must feel ke ngokulanda okushiywa ngoba kuthiwa izizolozeni ezikusithelisayo ubuso kusithela ke ngokuba ukhona isono ngokuphezulu elicala lobumuntu bakhe. That is why ke ngokekhala ubuntu all these years, because when you are talking about the Father, xa uthetha ngobawo you are talking about the Spirit inside the body of Jesus. uthetha ngomoya Now ongaphakathi that Spirit was leaving that body laa moya wawushiya because of that sin that was in that body. ngenxa yesasono The Spirit was no longer going to rest upon that body. umoya He offered himself to God. waye wazinikela Washiso imzimba. Wafa. Wagqitha sacrifice. Waphinde wabuyela umoya ke ngoku. Ngoba kudilwe ngesono. Amen. So it was a key. Yayingumnyango ba makuphunywe ke ngokuthi kwakudilwa nesono. The reason ekhala evukushe ukhala inyama iyava kuyohlukana the spirit and the flesh, because the Bible says God manifested in the flesh. uthixo uzibonakalise ngokwenyama Which he manifested in the flesh. Now in the flesh they sin. Ustata bisoni wenziwe. Ugalation that manifest lo athi be manifestation wayepakisha because akahlali kwindawo nesono. Washiya ibody kaJesu inesono and he died. wafa So yisukufa ke ngoku. I mean so isisono namandla okufa. That is the main reason you are saying, my God, why have you forsaken me?
esibangela uba Amen. uThixo wam Thixo wam undishiya ngani na. Because the body was carrying our sins. Umzimba wayethwele And the isono. spirit inside Umoya was ongaphakathi not going to stay. wawungenawukwazi Because of the sins of humankind, ngenxa yesono the somntu. spirit left the body of Jesus. Umoya kuyanyanzeleka ushiye umzimba Amen. kaYesu. John the Baptist says in John 1 verse 29, uYohane uBhaptizi uthi 1 verse 29, behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. Yeah, behold the Lamb of God who take away the sin of the world. othatha isono sehlabathi. Umvesa as a lamb that takes away the sin of the world. Amen. It shows us now the time Jesus was crying out on the cross. Ngexesha uthi He was carrying the sin of the world. wayephethe isono somntu. Isono sehlabathi. Amen. He was carrying the sin of the world. He was human enough to feel God forsaken. Wayengumntu upheleleyo abone He felt God forsaken the moment that sin touched his mortal flesh. wava eshiywa Amen. The moment the sin touches his mortal flesh. But actually he was not God forsaken. He only felt that way because he was human. wava ngola hlobo ngoba engumntu. When Jesus said, Xa uYesu esithi I and my Father are one, mna nobawo sibali. he spoke as God. Wayethetha When he said, xa esithi my God, Thixo wam Thixo wam why have you forsaken me? undishiya ngani? He spoke as man. Wayethetha He njengomntu. was a genuine sense. He was in a genuine sense. Kubunyani bakhe Even umuntu to extent of being able to feel God forsaken uba ade azive under eshiywa certain circumstances. kwiimeko The zonke. dual nature of the Lord Jesus Christ Indalo ebubini buka explain, even harmonize what the surface seems to be a contradiction. Amen. Iyasivanisa izonto. Amen. Isivanisa lonto leyo batheni yoba kwizinto ezibonakala ingathi ziyakhamana kwi-dual nature yakhe. Sivele bantu benkosi. Hallelujah. So i-dual nature kaJesu iyayicacisa lonto idibanise nee-verses ongathi ziyakhabana. Once you understand the dual nature of Jesus Christ, you will find that the Bible does not contradict. Uba ufumene ubuntu obubili bukaJesu uzoyifumana iBhayibheli ba ayikhabani. You will find that. We should further note that the typology of the meal offering. Amen. We should further note that the typology of the meal. A meal in which you are. Amen. Hallelujah. Offering where the oil was baked and the fine flour indicates Jesus was never actually God forsaken at Calvary. Funa sibone la typology umfuzisele when you look in the Old Testament. Amen. That oil. La oil. Uba uyayibona la oil in the Old Testament. I tell myself you can't find inkonzo. Namhlanje ndibhunge. That oil. That oil we found in the Old Testament. Amen. It was not God forsaken. And then ilena ke ngifuna siyijonge ba xa kwenziwa i-offering kwakusenzeka ntoni? Wayekushiya kaThixo na? Because the same thing that we see on Jesus during on the cross, lento sibona inye yenzeka kuJesu yinto ayisenza ku-Old Testament. Yonke le minyaka bekuzane xana kuxhelwe kunyuke idini njalo njalo kube kwi-altar. Ayonto intsha. Into yenzeka qha uJesu uzoyigqibelelisa. Kuthiwa he entered once wangena kwaba kanye kwingcwele ngelelakhe igazi ukuze kungabi saxhelwa zamabhokisi ezabhokisi zasixhola in the Old Testament. Sivene bantu benkosi. Ndithi ke ngo let's go back to the Old Testament sijonga xa sithi uJesu wayengashiywa nguThixo. Masijonge ngohlobo kwakusenzeka ngalo in the Old Testament xa kusacrifice ukuze sibone ba nale sacrifice inguJesu lo mnikelo unguJesu akashiywa uJesu nguThixo. Amen. Leviticus chapter 2 verse 1, 2, 3 and then we pray. I'm done. 1.
ke xa ubani asondeza umsondezo ongumnikelo wokudla kuYehova, umsondezo wakhe lowo woba ngumgubo ocweliweyo, agalele oli phezu kwawo. Make mntana mane sesivala mntana. Le ntshuba ufanele uba seyidile nale engle lapha kuyo sekuba seyiphelile. Go down mntana nje ungali wena cenge mntana cenge uThixo komini bakho. Ke xa ubani asondeza umsondezo Manje kuthethwa ngomuntu ozisa umnikelo. Ane uyabona xa uzisa ilembu la ilembu we are able inako ukuthetha esa statement sika Jesu kuthiwa wena uyenze la lembu because xa uyo sacrifice ne uyo sacrifice ngelembu kuthiwa sinless lamb kuthiwa ibe yimale andithi kuthiwa ayingabi nasono elokwesibini ibe yimale sivena mntana ayinasono futhi bethe ibe yimale ane funeka bethi ngoba awukwazi ba successful lento okungcengcezela kwesono in the Old Testament if the lamb inesono yengazange yaphathwa ayina sono ene ayina girlfriend akuthathwa lokho nabantwana kuthathwa engena sono yebo akuthathwa esisibethi sendawo ngoba yathiwa lezifo kangelumnqashazi bathipha andiyazi wafaka izitiye zakho kodwa ziyathi izinto kuzo kuthathwa engenasono ne njengoba ithathwa engenasono iziswe once ke ngoku izono zakho njengoba ucela ixolo wena isono ipriest zonke ezazono ziwa phezu kwayo lamvu yilanto ke ngoku ithi kuthiwa he was made and sin but engenasono nawe wenza loo nto kulamvu you made that lamb to have sin. It was not having a sin. So that is what was happening. And uthi xa uyizisayo ayo mntana ke xa ubani asondeza umsondezo ongumnikelo wokudla kuYehova, umnikelo ke ngokudla lo umsondezo wakhe lowo woba ngumgubo ocweliweyo, agalele oli phezu kwawo, fine flour ne agalele ke ngoku oil phezu kwawo abeke intlaka emhlophe phezu kwawo. 2 wowusisa konyana baka-Aroni after eyenze loo nto umixile usaphi ko-Aaron unyana ba-Aaron ababingeleli azumbingeleli asube kuwo azalise isandla sakhe emgubeni ocoliweyo nase-olini apho kunye nentlaka emhlophe yawo yonke aqhumisele umbingeleli esibingelelweni ngesikhumbuzo sawo kukudla kwasemlilweni livumba elithozamisayo kuYehova elo. Le nto yenzeka kuJesu ebethelwa phayana kuthiwa yi-sweet aroma livumba elimnandi akashiyi qha uYesu ulela vumba ngoba wawunikela umoya kuthiwa with the eternal spirit lela vumba limkayo kutshiswa la lembu so uJesu nje benyuka yena lela vumba limnandi alokufuneka kunyuke ivumba xa usacrifice. So the spirit ibody lisheke emnqamlezweni ikhalayo undishele nto kwaphuma umoya ngaphakathi that sweet aroma wenyuka lela vumba elalinyuka because what there was happening in the Old Testament fanele uyilinke in what is happening in the New Testament. So ngohlobo kwasacrifice kwakutshiswa ilembu kuphumela vumba. So uba uJesu umoya zangaphume embhodini kaJesu ivumba ngengayanga uthi ukuthi isacrifice ngengenzekanga. So if the reason umoya ephuma typology of what was happening in the book of Leviticus. I'm done. God bless you. Close your eyes and pray. Baba inkosi kakhulu siyabonga ngezwi lakho liphinde linguwe. Akho wena ngihlala pha ko-56 this is my second service ngisiza enkonzweni sifuna kakhulu kumnandi engizohlala ngisiza amaxesha although ningahlali around permanent ndiza ngokwekhaya but umsebenzi in Cape Town. So far uright ndibulela ukuthi nikwazi uthandaza nabantu yeah